Hrơi anai Jrai New Free bơni ta ƀă anih pơblai. Mơnit anai tlam anai kơmơi kiăng mơdah mơtăn tơlơi ruă rơlê hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi ta dŏ čruk jơlan hăng tơlơi ta dŏ rŭng răng abih bang bruă hơdră ta hơdip mĕt wa. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi ayŏng adơi ƀôn sang ah, mơi hmâo mơta kơt ôh čuh lŏm đơ ih. Laih dơ̆ng mơi kăn ƀuh lơi kơ abih bang bruă tơlơi hơdip tơ ih hmâo tơlơi kơnap kơ tơlơi Yuan čăm biêng tơ ih. Kơnơ̆ng mơi thâo mă Yuan mă lŏn ala, Yuan mă krư̆ tơ ih mơi ƀuh mĕt wa ah. Samơ̆ tơlơi pơmĭn pran jua tơ ih mơi ƀu dưi thâo ôh. Anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi ayŏng adơi plơi pla. Mơi kiăng čuh lŏm hăng tơlơi yơt lê ruă rơwe. Kâo khăp pap abih bang mĕt wa khŏm dŏ sui thŭn jun blan laih, ƀing ih hmâo dŏ kơ tơlơi kơnap. Wơ̆t kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao. Thâo yơh bruă arăng ƀuh ngă sat. Ƀuh yơh arăng pơdjai. Samơ̆ kiăng nao djru, nao čuh lŏm, nao rŭ pơđuaĭ hĭ, ƀu hmâo tơlơi găl, ka hmâo tơlơi dưi ôh. Yua mơ̆ng pă, yua kơƀah kơbiă mơ̆ng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta. Ta kơƀah tơlơi gum gôp, kơƀah hăng tơlơi iâu laĭ, kơƀah hăng tơlơi jĕ giăm ayŏng adơi plơi pla, kơnung djuai ta pô. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh ta pơtai hrơi mĕt wa ah. Anŭn kơmơi dŏ tơngah lan anai, ƀơi Thái anai. Anŭn arăng laĭ kơmơi, hiư̆m pă ƀing ih ƀu huĭ ôh tơlơi pơhiăp, arăng nao mă ngă kơ sat gih. Samơ̆ tơlơi huĭ mơi anŭn, mơi huĭ mơi ană mơnuih mơi huĭ mơ̆n. Yua kơ yua mơi huĭ yơh mơi đuaĭ mĕt wa ah. Mơi đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ, mơi huĭ lĕ kơ mơi đuaĭ lĕ đuaĭ kiăng djai ôh. Mơi huĭ lĕ mơi đuaĭ lĕ kiăng hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn bruă kơnăt bruă prŏng. Mơi đuaĭ lĕ kiăng mơthưr. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ mơi dŏ pĭt ôh. Anŭn sa čô pô ruă ih thâo mơ̆ mô tô ñu. Pô kiăng hmâo tơlơi hơdip kơ đuaĭ kah kơ hmâo tơlơi hơdip. Pơdah kơ ƀu đuaĭ kơ djai yơh. Hiư̆m hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơmơi ruă rơwe. Kơ mĕt wa khŏm dŏ ană tring ƀôn sang tơpơngư. Brơi abih bang bruă brơi ta pơñen. Ră anai arăng ƀuh. Ih ƀuh laih tơ mơi mơ̆ mơdah lu wơ̆t. Hmâo 133 čar. Yuan yua 133 quốc gia. Kơ tơlơi kơtit kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng thực thi kơ tơlơi phiăn kơ bộ luật nhân quyền anai. Anŭn ta ƀuh nhân quyền anai hiư̆m pă. Mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih, tŏ mơ̆ng 2024 anai. Nhân quyền anai ñu čŭp čưh arăng hmâo nao hăng tơlơi nhân quyền anai ñu dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi nhân quyền lĕ ñu nao hăng tơlơi lu ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng nhân quyền mơ̆n. Ƀu tơdah ih nao tôn giáo, ñu lợi dụng mơ̆ng tôn giáo mơ̆n anai. Anŭn phương pháp, phương hướng hơdră kơ tơlơi mă bruă ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ta hmâo nao tơlơi nhân quyền ôh. Anŭn lu mơi thâo, lu mơnuih lĕ kơ mơi hiư̆m pă lĕ ƀing ih ƀu nao nhân quyền anai, hiư̆m hmâo tơlơi dưi lĕ ƀu djơ̆ ôh. Ră anai ană ƀôn sang Đêga arăng tui sem mă bruă pô kơpul ƀôn hơkŭm. Tui duah kiăng dưm brơi kơ bruă ană ƀôn sang Đêga lĕ, kiăng tlaih čun brơi kơ bruă Đêga ta pô, hăng mơnuih ñu yap pô keh găl kơ ñu yua hơget arăng tui ĕp mơnuih pô phŭn pô lŏn, ñu yap người dân bản địa. Anŭn anai arăng yua mơ̆ng tơlơi mơnuih keh găl pô lŏn yơh. Anŭn anai Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai mĕt wa. Ñu huĭ biă mă yơh kơ tơlơi ñu yap ta mơnuih pô phŭn pô lŏn. Tơdah ñu ơ hĭ ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, ñu ƀu dưi mă lŏn kơ ih ôh. Ñu kăn dŏ, tơ kăn khĭn, tơ mă krư̆, tơ juă ih lơi. Ih ƀuh. Anŭn ñu yap ih lĕ ñu yap mơnuih thuộc địa đôč, tui hluai ñu kiăng ngă. Lĕ mơnuih thuộc địa anai ih hmâo lŏn ôh jing. Tui hluai ñu kiăng mă lŏn. Lĕ tui hluai ñu kiăng krư̆ čăm biêng ih. Ih ƀu hmâo quyền hiăp sa mơta kơ ih lĕ jing mơnuih hlŭn tơ ñu. Ih ƀuh. Yua anŭn ih ƀuh ih lăng ñu trŭn mơ̆ng ta, mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai. Hơget ñu ngă lu, ƀơi lŏn čar tơpơngư ta. Sang krư̆ ñu ngă lu mĕt wa. Sang hră ñu hmâo ngă lu. Sang krư̆ yơh, djăp anih anai ngă sang krư̆. Rơnŭk ơi yă amĭ ama ayŏng adơi plơi pla đưm đă ră hlâo adih hmâo tơña Đêga ta. Ta hmâo mơ̆ sang krư̆, ta hmâo sang krư̆ ôh. Yua kơ ta hmâo sang krư̆ lĕ, ta ƀu hmâo tơlơi soh ôh jing. Tơdah tơlơi soh ană ƀôn sang Đêga ta pĕ trong pĕ hăng. Laih dơ̆ng ta pơkra dăng ƀôn sang kơnung djuai ta pô đôč. Čuh mơ̆ drơi mơnŭ mă drơi bui, prŏng đah drơi rơmô tơm anŭn yơh. Kiăng ƀơ̆ng đôč yơh, hmâo nao krư̆ ôh. Samơ̆ Yuan anai hiư̆m pă. Ih mă asar pô mơnŭ ñu nao krư̆ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Ih nao tlaih mă drơi akan ñu nao krư̆ mơ̆n. Krư̆ sel yơh. Či krư̆ hmâo ƀiă ôh krư̆. 3 4 thŭn dih. 5 thŭn, 10 thŭn dih ñu krư̆ ih. Hơget lĕ ñu ngă anŭn, ñu ngă ñu kiăng pơrai hĭ pơdjai ih. Yuan iâu, giết măn, giết môn. Ñu pơdjai ƀrư̆ ƀrư̆ anŭn. Yua dah ñu nao ñu rŏng ñu mă pơdjai tăm lĕ ñu soh tơlơi phiăn, ñu huĭ arăng ƀuh. Ră anai ñu huĭ kơ luật quốc tế đôč ñu huĭ. Riêng ană ƀôn sang Đêga ñu hmâo huĭ sa mta lơkŭt ôh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah lĕ ta ƀuh ră anai lĕ tui mơi kơsem lăng ră anai ñu plư lợi dụng ană ƀôn sang Đêga tăp djăp djang anih. Plư mơ̆ng kơ tơlơi prăk, plư mơ̆ng kơ bruă mă, plư mơ̆ng tơlơi dêh dâo lu mta ñu plư ră anai. Pơ ană biă ta ih ƀuh mơ̆. Hơnai tui kâo phrâo hiăp ră mơ̆ kơ anih plơi Tăng dih. Tăm hai. Lŏn ala thâo hmâo dơ̆ng tah. Pơ anŭn mă bruă ataih. Pơ ung lui mô̆, mô̆ lui ung yơh, ñu ngă ih ƀuh yơh. Anŭn hlơi ngă lĕ. Jing mơneč Yuan arăng plư kơ ta. Mă ih hmâo mơ̆t sao ih lui mă ih kơnơ̆ng nao mă bruă ñu. Pơ ih mă bruă ñu hmâo prăk čang čê ñu arăng prăk ih tui nao mă bruă Yuan. Nao mă bruă công ty. Công ty anŭn lĕ ƀu djơ̆ công ty Yuan ôh met wa. Công ty Trung Quốc anai, Đài Loan anai. Nao mŭt pă anih Đồng Nai, Bình Dương. Nao ngă công ty pơ anŭn, ƀu djơ̆ công ty Yuan ôh. Samơ̆ čang čê arăng tŭ mŭt, mŭt tơ kơ dih ñu pă công ty arăng rút glĕ hĭ. Bruă kơ tơngă lĕ. Lŏn ta ta thuê hĭ arăng lĕ, sĭ hĭ arăng lĕ. Yuan mơ̆ng anŭn ñu lợi dụng ñu mă lŏn, ñu lĕ lŏn ih ƀu hmâo djă ngă hma ôh, hmâo pla kơ gơnam ôh, lŏn nhà nước, ñu sở hữu ñu mă. Yua dah hơget lĕ, yua dah abih bang bruă ta thâo ƀuh ôh tơlơi phiăn kơ hơdră. Kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Kơ bruă mă. Tơdah ta ƀuh phiăn, ta thâo pơklă, lĕ abih bang bruă anŭn ta ƀu hmâo kơtŭn ôh. Ta nao bĕ gum gôp. Ta mŭt bĕ hăng tơlơi luă gŭ, kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta pô. Laih dơ̆ng thâo pơhiăp đĭ hăng kơnuk kơna Yuan. Anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan hơnai tui lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Mơi lĕ dŏ plơi pla tơngan, mơi ƀu dưi hiăp, ƀu dưi ngă. Ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh, dưi sel lu yơh. Dưi hiư̆m pă, dưi lĕ ih hiăp tơlơi găl. Ƀu djơ̆ dưi lĕ ih nao pơdjai kơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi hiăp anŭn lĕ mă mơ̆ng ană ƀôn sang ta mơ̆ arăng thâo tơlah kơđi. Mă ană plơi pla ta mơ̆ arăng thâo tŭm tơlơi soh Yuan. Yua hơget lĕ, Yuan ră anai lĕ ñu huĭ mă ih ƀuh anai. Djăp plơi djăp anih anai lĕ ñu brơi kơ nao kơ tơlơi đaŏ ñu mơ̆ wai lăng. Laih dơ̆ng, ih nao sa ih jrao, ih hmâo hră mơar mơ̆ng ñu mơ̆ brơi kơp ih dưi ngă. Laih ih nao ngă hma, hma ih pô, hma ih, ơi yă ih pô, ih khŏm hmâo ƀiă đô lŏn ih pô mơ̆. Laih ih nao krong tơ̆ng krah lian ngui ayŏng dih tơi anai. Hiư̆m pă, ñu khŏm hmâo hră thẻ căn cước mơ̆. Tơdah ih ƀu hmâo thẻ căn cước nao ngui plơi dih plơi anai ñu mă. Ñu lĕ mơnuih bất hợp pháp ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Pơ hiư̆m pă ta mơnuih trong nước lĕ ta bất hợp pháp hiư̆m ƀai ta ƀuh. Pơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih rai nao hŏ. Tơlơi anŭn yơh kơ mơi tơlơi čun met wa ah. Ruă ruê kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ta ƀuh klă. Ruă ruê kơ Yuan anai lĕ ñu ngă lu mơneč hơdră pơmă. Anŭn mơ̆n mơtam mơtam tơlơi yơh lĕ tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ. Brơi thun blan anai brơi tih thâo răng. Thâo kiă kriê sang anŏ ih pô, thâo wai lăng ană čô ih. Anăm brơi mă bruă plơi dih ƀôdah plơi anai ôh. Tui brơi hrơi răm brơi răm hrơi tlâo răm dih. Kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi video, kơ mơi hmâo pơdah đĭ ôh, hmâo ayŏng adơi đa ñu pơdah đĭ. Hmâo kơnuk kơna Yuan, ñu brơi ƀing ling kahan, nao wai mơnuih ƀôn sang. Anŭn bruă hơget ñu wai, ih ƀuh yơh. Pơ ƀing mơnuih guai ñu lĕ Trung Quốc chiếm đoạt lŏn ala kơ ñu, xâm lược Hoàng Sa Trường Sa ñu ƀu tuh ôh tơhan pơ dih. Laih dơ̆ng ră anai ñu hmâo mơ̆ rŭng hăng Campuchia anai ñu ƀu kăn tuh lĕ mơ̆. Pơ ñu tuh nao wai ană ƀôn sang plơi pla anŭn hơget ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Djă pơphao ñu tăm, djă pơdeh sơyap ñu tăm lu yơh. Nao wai ană ƀôn sang. Anŭn hơdră lĕ ngă anŭn, hơdră anŭn lĕ ih mơ̆ kĕ kơ ñu lĕ kiăng prŭng ană ƀôn sang anai yơh, kiăng ană ƀôn sang đuaĭ. Lĕ ană ƀôn sang đuaĭ anai ñu čum mă lŏn kơ yơh. Tui anŭn met wa. Ñu ngă mơneč. Ta ƀuh đah đong đôč kơ tơlơi anai, samơ̆ ană ƀôn sang ta lĕ. Mơi lăng mơ̆ng anai ƀu ƀuh ƀơi. Đa lĕ ƀuh kơ đaŏ kơ ngă mă lă, anŭn arăng hil kơ, dah kơ hmâo đaŏ kơ hmâo ngă, arăng hmâo hil kơ, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anai kơ lĕ ruai tơlơi đaŏ. Mơi ngă, pơ đưm đă ră hlâo ơi yă ta đưm đă ră ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, thun 75. Ñu djai rai tui. Laih dơ̆ng pơluč tui. Ană ƀôn sang ta mă krư̆ tui hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn rơnŭk anai lĕ ƀing čar ring gah hmâo 170 čar arăng ƀuh kơ bruă ñu ngă lĕ. Arăng tŭm kơ tơlơi soh Yuan lĕ ñu iâu tơbiă mŭt mơ̆ng danh sách đen arăng ƀu yap ñu jing mơnuih Việt Nam hiam klă tơ ôh. Arăng yap jing mơnuih jing soh tơlơi phiăn. Amăng tơpul mơnuih ƀôn gum. Ih ƀuh yơh. Anŭn mông anai mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi kâo khăp pap abih bang met wa khua mduôn ƀôn sang anih tơjĕ. Ƀing ih hmư̆ kơ tơlơi mơi yit lĕ, tơdah mơi ih hmư̆ mơi ruă ruê ka ƀu tôm nôm ka ƀu găl ôh rơkâo đĭ ih bình luận tơgŭ. Laih dơ̆ng brơi kah brơi lu mơnuih thâo tơlơi Jrai New Free, brơi hmâo pran jua pơdah đĭ grăp tơlơi mông ih ƀôn sang ah. Bơni ƀôn sang khăp ing rơkâo ih sang hmang, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang hmang. Yua dah tơlơi čang hmang yơh tơ ih hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ƀing ih hmâo tơlơi čang hmang ôh tơlơi anŭn brung tơ ih pô, tăp năng ngă sang anŏ, tăp năng pơluč kơ tơlơi hơdip tơ ih pô. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang, ƀing ta khua mduôn.